tere! Mina olen Kristina ja oleme täna siin Karjääri stuudios. Meil on külas Grete HR Faktorist ja meie tänase saate teema on kodukontor. Kas tulnud, et jääda? No ütleme, et tegelikult on ju päris pikalt juba räägitud sellest, et kas need 8-tunnised tööpäevad, 5 päeva nädalas on üldse mõtekad. Kas seda on mõistlik tulevikus jätkata? Et milline on sinu kui personali inimese seisukoht? Et miks see on jäänud 8-tunniseks? Et miks ettevõtted seda nii pingsalt hoiavad? No ma arvan, et peamine põhjus on ikkagi see, et tegelikult tööandjad ei suuda kirjeldada ära, mida nad oma töötajatelt ootavad. Ja siis on lihtsam nii-öelda reguleerida seda asja töötundidega. Et kui sa töötad 8 tundi päevas, siis järelikult sa oled oma tööd teinud. Et kui aga on teada, mis on see reaalne lõplik tulemus, mida töötajalt oodatakse, siis võiks töötaja vabalt töötada 4 päeva nädalas, võib-olla 3 tundi nädalas ja töö oleks sellegi poolest tehtud. Mm-hmm. Et ma usun, et see võiks sinna poole liikuda, aga olenemata eriolukorras see võtab veel aega. Aga noh, õnneks nüüd ongi eriolukord tegelikult, ütleme, et kergelt öelda sunniviisiliselt väga paljud ettevõtted seda katsetama nii-öelda sundinud, et loodame, et on head kogemused, et kindlasti see ju julgustab. Aga võtame ühendust Triinuga, kes on Tehnopoli kogukonna juht, et uurida siis, kuidas üldse kogukonna juht sellisel ajal oma tööd teeb, kus tegelikult inimesed on ju erinevates kodudes ja kontakt ju on peaaegu võimatu. Nii, tere Triin! Tere! Et Triin, et kuidas sulle tegelikult tundub, et mulle minu arvates nagu startup communitytes tegelikult on seda nii-öelda kaugel töötamist nii kui nii rohkem. Et kas eri olukord on startup communityt ka nii palju mõjutanud kui võib-olla teise ettevõtteid? Eri olukord töö asukoha mõttes ei ole kindlasti olnud nii suure mõjuga. Kui tegelikult mõelda, siis inimesed on sotsiaalsed loomad ja neile meeldib koos käia, nii et ka startupid töötavad reeglina tiimidena koos, küll aga need töökohad võivad olla väga erinevad. Olgu see siis mõni avatud kontor, olgu see nende enda päris kontor, olgu see mõni kohvik, aga mida aeg edasi seda rohkem ikkagi liiguvad ka startupid sinna, et oleks iga päev üks kooskäimise koht olemas. Sellepärast tean ma päris mitut lugu, kuidas võeti ka meie kontorist toole ja laudu laenuks ja viidi need enda päris kodudesse kontoritesse. Aga üldjuhul ei ole midagi muutunud drastiliselt. Küsiks siis kohe sellise ka kõige populaarsema küsimuse, et kas oled kokku lugenud, mitmel veebikoosolekul nüüd eriolukorra ajal osalenud oled? Neid veebikoosolekuid on väga palju. Peaks ütlema, et minu teine kõige kasutatavam sõna igapäevaselt on ilmselt Zoom ja Skype ja kõik need muud sarnased platformid ja on päevi, kui ma reaalselt istun kell hommikul 9 laua taha, alustan oma esimese koosolekuga ja tulen sealt ära lõpuks kell 5 ja neid koosolekuid on olnud väga-väga palju. Ja kas sa oled siis seda tüüpi inimene, kes ärkab 5 minutit enne koosolekut ja hüppab peaaegu pijaamas ekraani ette või pigem ikkagi on sul see hommikurutiin samasugune nagu muidu tööle minnes? Ma pean ütlema, et ma olen täiesti see igasugune koosolekute meemide inimene. Et võib juhtuda, et mõnel hommikul ma tõesti tulen 5 minutit enne koosoleku algust voodist välja, kamin ruttu juuksed ära ja panen võib-olla kõrvarõngad kõrva, et natuke blingi lisada. Aga teistel hommikutel ikka üritan ette valmistada ka, et koosolekud võivad küll veebi liikuda, aga mingil määral pead sa ette valmistama ennast ikkagi. Ja sellepärast üritan ma vähemalt mõned hommikused meilid läbi vaadata enne, kui päris veebikoosolekutesse sukeldun. Aga kuidas täna on, et kas sa oled valmis püsti tõusma ja näitama, mis sul jalas ka on? Täna mul on õnneks püksid jalas, nii et pole üldse hullu. Väga tore on tegelikult ennast ka kodus panna riidesse ja tegelikult me nägime ju korona ja alguses ka, et sotsiaalmeedias tuli isegi erinevaid võistlusi ja challenge'id välja, et mida sa kodus kannad ja mis on sinu quarantine casual. Nii et selles osas on isegi päris tore olnud kodus ka vahepeal erinevaid outfitte proovida, mida muidu näiteks külma ilmaga ei saa teha. Aga kas sul on mõni hea nipp, et tegelikult ju räägitakse ka väga palju erinevates segavates faktorites, mis kodukontoris on, et kuidas esiteks sina nendega toime tuled ja on sul mõni hea soovitus, et kuidas luua endal kodus tööõhkkond, et suudaks keskenduda ja ennast samamoodi motiveerida nagu töölgi?
Ma olen kuulnud väga palju lugusid sellest, et kuidas viidigi endale kodust, kuidas viidigi endale kontorist koju kas tool või ekraan. Ekraani tõin ka mina näiteks endale koju, et oleks selline kontori nurk olemas, kus ma iga päev tööd teen. Ja ma üldse ei vähe tähtsusta seda, kui oluline on ikkagi töötundide järgimine, et sellisel ajal, kus me võime tööd teha hommikul kell 6, õhtul kell 11, võib see töö ja eraelu piir minna väga segaseks. Ja sellepärast on ikkagi hea, kui sa pead mingisuguse rutiini paika ja hoiad sellest ka kinni. Ja tööajal ikkagi üritada võimalikult vähe kusagil Instagramis ringi scrollida, kui see just sinu töö osa ei ole ja keskenduda ikkagi sellele, mida sa peaksid tegema ka muidu tavapäraselt kontoris või ükskõik objektil olles kas või. Ja, aga kuidas sa hindad seda, et inimesed üldse suudavad ise endale nii-öelda nüüd selles eriolukorra struktuuri luua? Et väga paljud ongi tegelikult harjunud kontorisse minema ja see on see, mis neile selle töötunni paika panevad. Et kas inimesed olid eriolukorras selleks valmis? Ma arvan, et see valmisolek oli kindlasti võib-olla väiksem kui eeldati. Ma arvan, et päris paljud inimesed olid rõõmsed, et nad said jääda kodukontorisse, siis sellepärast, et hoiti näiteks kokku hommikuti tund aega linnas liikumise peale. Mina isiklikult arvasin ka samamoodi, et ma olen rohkem valmis kodus töötama sellepärast, et sellised tunnid, mida sa saad ise valida, tunduvad alguses ju väga toredad ja väga rõõmsad ja teevad just kui ka nagu töö ägedamaks, kuna sa ei pea olema hommikul kella 9, õhtul kella 5 kontori lauadega kinni. Aga mis päriselt juhtus, oli võib-olla natuke vastupidine. Mina pidin samamoodi vahepeal võitlema endaga, et ma ei istuks 12-13 tundi lauadega ega teeks liiga palju tööd, vaid üritaks ikkagi jääda nii-öelda mõistlike töötundide piirtesse ja leida endale selliseid kasvõi koduseid tegevusi, mis ei ole tööga seotud pärast nii-öelda tavalisi töötunde. Aga aitäh sulle, Triin, et leidsid aega meiega selline kiire kõne teha. Greta, kuidas me siis kokku võtame? Kas see kodukontor on nüüd tulnud, et jääda? Ma arvan, et on. Ta jääb nendesse ettevõtetesse, kus töötajate ja tööandjate vahel on see usaldus, et tööandja usub, et töötaja suudab ise ennast juhtida, oma aega juhtida, nii nagu ka Triin ütles, et alguses võib see raske olla, aga suures pildis ma usun, et kodukontor on selleks, et ta jääb. Aga aitäh sulle, aitäh veel kord Triinule ja kohtume juba järgmises saates. Ole kursis töömaailma teemadega. Klikki telli või subscribe ja näe kõige uuemaid videoid esimesena.